Hangli thamoisina mirareba karigino aina kari lankibagi hundapiri Thamoisina mirareba karigino aina kari lankibagi hundokli kongpamchana chatba ibu aranba soihalaba thamoy kanmali Laina lairangni khandana thamoisina langsikhiba nauna laisha tamlaklibi na hakpudi karigina thadatiri thamoi mari asibu thamoy kanmali wakhalsina kalli nasisu dikshin li aina mitku kuding taibang pangi mapu nahak naso aibu utli bara thamoy kanmali Thamoy palu wana nuksirure taibang pangi chatna pathap wang malana aina karigi khongoy viri senglaba thamoy sibu thamoy kanmali Chakharaba thamoisina chungling asisu namtagi loina draba nungsi manglandang kang bidraba ubidraba na hakit tham